Pangaramoti akka ate-ate dohot pikiranmu nabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Shalom dihita salutna. Huriani Tuhatan holongan di bagasan Yesus Kristus masuk mahita tuminggu patuluhon dung Trinitatis. Hatani Tuhata si patu bigyota ima di 2 Korin di bidu 5. Mamkamay siyan ayat onom saha rudi 10 tapay hutihutma di bagasan rohat Tagalog. Asa napos dorohanami totong atipe huboto hami daw hami siat Tuhani saliling maringanan di bagasan dagingon hami ay di bagasan hapor siyaw do hami dadadope di bagasan namarnida. Alay lampos dorohanami jalalasad do bukas sian dagingon laho maringanan di Tuhani. Alani huhut hurikoti hami naung naeng halomuan ni rohana hami manang naung sahat tu sabulok manang di pardalana dope. Aikon gabi patar bido hita salut sugut di julu ni habangsa paruhuman ni Kristus asa di jalobiho bartu na nyulana tagad di pardagingonon manang nadinggan manang naroa ido sahatna di hamuna hurian itu hatta na holongan di bagasan Yesus Kristus. Saya mau ada memiliki pertanyaan buat kita amang inang. Apakah yang membuat seseorang itu bisa sabar tabah, kuat meskipun dia kadang menghadapi pergumulan yang sangat berat? Sebaliknya apa yang membuat orang gampang putus asa, gampang menangis, gampang menyerah ketika dia menghadapi persoalan-persoalan yang besar di dalam hidupnya? Tentu kata kunci dari kedua pertanyaan itu Bapak Ibu Saudara adalah iman yang teguh. Ikon hapor siaon na tugudo naing jalo otta jala ido kepastian di bagasan nanguluta songon akka naporsea. Karena dengan pengharapan yang begitu besar Bapak Ibu Saudara yang mendorong kita memampukan meyakini kedaulatan Allah dalam setiap keadaan yang kita alami. Meskipun kadang bagaimana sulit, bagaimana pengharapan itu, bagaimana meyakini kita bahwa Allah adalah berdaulat di bata na manotongi, di bata na takas mangalihon gugu doh waso nang dihita. Atong hurian itu hatta apakah kita kehilangan harapan Bapak Ibu Saudara, kehilangan masa depan? Orang yang kehilangan demikian adalah kehilangan kekuatan. Atong dia dunuaing asa tamiliki harapan. Kita memiliki kekuatan yang kita berharap, berpengharapan tidak akan pernah mengecewakan. Berharap kepada Tuhan. Pakirimon di bagasa Tuhani tidak pernah kecewa. Dakia murah kita akka amang inang di bagasan hapor siota di Kristus Yesus Tuhatai. Atau hal yang menarik saya lihat dalam nats ini, bisa kita bayangkan Bapak Ibu Saudara bagaimana hanya melihat di situasi saat ini mengatakan menghadirkan hanya melihat. Mungkin Bapak Ibu kita di pemuda sekarang hanya semakin yang rasional dan semakin sulit untuk percaya yang tidak kelihatan oman waing. Jamot atiak kama kita di ngulun sotung gabi hola parnidaan ala ikosong nadok ni temaudo mengulu di bagasan hapur siaon dada namardida dang di hal rasional ala ikom mulak
tu hapur siaudo akka amang inang dingulon o maramang ganggu di situasi kondini ni portibion secara global ikon nani bereng ma ikon na abstrak manyan berengon atong bamula no kita tu hapur siaun ni dong atas seberang hanya mau dilihat ikon na abstrak ikon nani bereng ni mata alai anggo hapur siaw ni pos ni rohadoi dia kasih rimon jala pamotoan nato tu taringot tu nasoni ida idora dan jok di Heber 10 sada ayat sadai ayat kas bohado tutu asadada pardidaan alai hapur siaw do di tonga-tonga ni nangulon ido nuhaing namasa nia dupan ni parsorion ni Apostol Paulus diturpukon bohado digugat hapostelona bohado akana masa di tonga-tonga ni parmahaniona di tonga-tonga ni nguluna di tonga-tonga ni akana masa songon apostel ibana bohado nang digiring ibana tu tonga-tonga ni nang akta situasi do kondisi alay nang dipaingoton Apostel Paulus di tonga-tonga ni namangay na porsuk di tonga-tonga ni namarukil namarhui bohado hita di tanoon di bagasan hapor siauta bohado hidup karena percaya bukan karena melihat jadi nani ida di mata budo satokin jala abstrak jala buhita tarela manudalhon di bata imara nuaeng dihaganggun secara global ikon nani dani mata ma ikon hapor siau ma imara gudang dia kena poso ala lunga di rasional nama pikiran na kapan itu di mana itu Tuhan kok segampang itu ala ni nuaeng contoh na met akamang mengulu nuaeng kita marhosa nuaeng kita di tonga-tonga ni kurion da pasu-pasu ni debatawi isi bui lao pagajakon Aryarina sahasta di sidora di rasionali mara mungkin banyak sekarang pemuda di ateis ala di dia do Tuhani karena di kehidupannya yang serba di teknologi nuaing rasional mah ikon nani dia di mata nama iman nuaing dihagangguon ala ni do ipaingoton boha ngabui rasional ngabui nani ida ni matai Dunak kaningan saliling di tanah odo pihon namar hoido banyak tantangan sakit penyakit mulut aja di bidu 2 Korintus 5 isi ada 1:4 marhoido kita banyak tantangan gudang sakit penyakit nata adopi buha nungabui menjamin nang na rasional di tengah-tengah ni nanggulun alai buhado saliling di tanah kita saliling di parlape-lapionok kita namar dagang dohita, nasa transit dohita, nasa tokin namangulod dohita di tonga-tonga ni portibion atong bulak kita kamang inang tutonga-tonga ni nang ngulu ni hapor siota di bagasan Yesus Kristus dada gabe alani namarnida molope di doktu hatta tu si Thomas mertua mak molo alani namarnida ibana di halongangan naung hihit hatta sian namate alai mertua amma mulo so di ida alai di hapor seai dipercayai walaupun tidak kita melihat siapa kita dapat meraba siapa kita tentang bagaimana Yesus di ngulu tahun alai tahapor seai silihun ngulu dohot hanguluan di bagasan nang ngulu tahun akka amang inang alani do sahid holso ilu-ilu mungkin ATM ancaman tantangan maut di tengah-tengah kehidupan ini masih ada nungabui na secara nakaningan rasional bui mangatusi pardalanan ni nang ngulu tahun akka mang inang di bagasan nang akka ngulu ni hapor siota yang disebutkan di ayat 6 keyakinan adalah keberanian sebab kami hidup adalah karena percaya bukan karena melihat alani do takas bohado halak Kristen iko mangulu di bagasan nang hapor siaon keyakinan janji-janji Tuhan
kerinduan bersama Tuhan idora. Natakas di nguluta akamanginang atong bohado asa ditegaskan kembali melalui di bagasa dagingok kita nasatok doi na mangulod doi kita akan dibongkar di kemah yang sementara ini bagaimana kita menuju kemah yang sesungguhnya di dalam Tuhan. Di parlape-lape ya duduk bahasa Batak, di kemah yang sementara ini Bapak Ibu akan dibongkar ulang oleh Tuhan nantinya menjadi tubuh yang mulia, tubuh nah di bagasan habadiaon ni Tuhani atong holat di tano odo hita makirim amang jol manadu mangol do halak hola makirim di tanoon alai buhado hanguluan di hato tongon nasaliling ni lilingna di bagdo tuhata pursia doho disi au silihon ngulu dohot hanguluan jaminan di dok tuhata Yesus Kristus alani gudang net ya kamang inang dililiani nang portibion dililiani akanang na di tanoon apakah itu sudah menjadi tebusan, sudahkah itu menjadi kesempurnaan nata berengi amaliat portibio taomo anggomagodo nang todita apakah semua yang kita miliki sudahkah Bapak Ibu menjadi jaminan kelak untuk menjadi modal nantinya di sabuno di inganan di surgo hasonangan na pinarade ni tuhata nang dihita. Apakah itu sudah menjadi momok Bapak Ibu Saudara? Apakah itu tidak lagi kita bergumul, tidak terbeban di dalam kehidupan kita atau di paulak hatan itu hata marhite nang apostel Paulus nang ditikion bohado jaminan nguluta tu masa depan asa ditegaskan bagaimana kita tentang hidup yang menyenangkan di dalam Tuhan, hidup ataupun mati. Hidup aduk ni nang apostel Paulus karena bagiku hidup adalah Kristus dan mati adalah keuntungan. Ai Kristus dohangulua diau jalalaba nang hamatian di paingoton ibana ikut tu sinama tu pusat sentral ni hanguluanon adong di balik ni hanguluanon adong hamatian adong hapataran sugut tu inganan sabulo ni todi las adong paruhuman nasaliling ni lilingna disi bagaimana Bapak Ibu konsekuensi kita dalam kehidupan kita yang selalu percaya kepada Yesus Kristus kita dikuatkan kembali bagaimana iman percaya kita hanya di dalam Yesus Kristus yang memberikan penghiburan di kala penderitaan, di kala pergumulan. Dan bagaimana kita mengajarkan ini Bapak Ibu kepada generasi berikutnya seperti sending yang kita akan rayakan. Dan bagaimana kita mempertanggungjawabkan kehidupan kita kelak di hadapan Tuhan. Hidok asa gabe takas nataula di pardagingonon manang nadinggan, manang naroa akan kita pertanggungjawabkan kelak di hadapan Tuhan. Apa yang kita lakoni dalam kehidupan kita Bapak Ibu Saudara akan kita pertanggungjawabkan di dalam penghukuman yang terakhir di parusia. Lapatana dan nama biari alai asa mangaradi dohamang asa mangaradi supaya bersiap kita naposo. Jangan hanya di dalam yang rasional, yang kita dilihat oleh mata, tetapi imanlah yang berbicara. Ikon hapur siauma tapa tujulo nang disi di tonga-tonga ni ngulu ni nang hapur siauta. Ya dosa hali songoni bisa ada berita kehabisan minyak ma 2 suster Katolik di tengah jalan. Ada truk ini apa suster ini kok mereka melambaikan tangannya seakan-akan mereka minta tolong. Ternyata dari ada beberapa kendaraan tidak ada menghiraukan tetapi ada truk itu menghiraukannya
apa suster yang kami bisa tolong untuk ini, kami kehabisan minyak. Sementara kami Pak mau melayani. Loh, apa yang kita buat untuk tempatnya ini? Ternyata mau si suster tersebut dia mah bainu nate asabui tutangki minyak namion. Aduh, apa yang kita buat? Ternyata penampungannya. Jadi adong disi setebi sangat nihita ada itu dibawa suster itu tempat yang di rumah sakit mungkin di pembuangan air seni. Jadi batu son nama tu son maiguhi asabui. Ternyata ada truk yang melihat ini suster kok bisa air yang dipakai manusia menjadi dibuat. Ini mustahil ini mereka berjalan. Ala nahuruk disi hola dipamerengan di mata kan. Tadi sudah ada dikasih bensin oleh truk itu. Jadi kadang suni mahita hola di pernidaan ni si malolong, pernidaan ni mata nata bireng di ngulu tahun. Tetapi bagaimana misterion rahasia Tuhan di dalam kehidupan kita, Bapak Ibu Saudara, atau tu sido kita mulak dibuat turpukol Tuhani asa unang gabe olohita dililiani portibion holan alani satokin. Ingat amang inang ada keterbatasan kita. Hidup kita ada rapuh. Sementara dohita na mangulod dohita nasa toki dohita di hasyanganon nga digulit olak ni 70 tahun 80 tahun aseng ni hangaluton nama parsahiton nama halujaon nama idama ngulumi parsahiton halujaon ido jabarmi hajol maun ngalu ni nguluki ni nani dia te idio kamu menung di jabu ngalut ni nguluki sitaonoki halujaon parsahiton jambarmi o hajol maun di portibion ido atong buhado mulak kita tu na punasa ngulu tu sabulon ito dita tu kehidupan tu kemah yang selama-lamanya akan diperbarui oleh Tuhan. Nama lapata damang dainang. Sotung lalap kita. Sotung dililiani. Jangan pragmatis kepada pemuda. Pemudi saat ini hanya mengandalkan rasional. Tapi andalkanlah imanmu di dalam Yesus Kristus. Ini fana, kesementaraan hidup ini. Tetapi bagaimana kekekalan hanya di dalam Yesus Kristus. Semuanya akan berlalu. Tetapi firman Allah kekekalan di dalam Yesus Kristus tidak pernah akan berubah. Alani mudak tuhapur siauma di pangido hita kamanginang dak pardidan alai hapur siau taima imanlah na patujulu di tonga-tonga ni nangulu ni nakapur siau ta soni madi hamuna amanami nami dituduh keluarga nama buan yang aku tupat di Dio Nabadia dengan firman Tuhan ini bagaimana kita hidup karena iman percaya bukan karena melihat. Karena iman saudaralah amanginang bagaimana kita siapa yang dibaptis akan mendapat keselamatan dan tidak percaya akan mendapat hukuman. Bagaimana ini kita teruskan iman amang inang dalam sebuah keluarga kecil. Kita memperkenalkan iman kita lewat etika kita, lewat percakapan kita, lewat doa kita. Sederhana do sono doko kami di perguruan tanah tuare. Sederhana do horat tangyang. Mari kita amin amin. Mari kita berdoa. Kita memulai dalam Yesus Kristus. Itu hal yang sederhana. Tapi diingat terus bahwa kami ini adalah Kristen. Kami ini adalah pengikut Kristus. Kami ini harus dimulai dan diucapkan bagaimana hidup di dalam doa kami harus disebutkan Kristus Yesus dalam kehidupan kami. Jadi ikut di nama metode doa manginang sior-siorota kita mau tumbuhkan iman mereka. Pendidikan yang pertama dan terutama di dalam sebuah keluargalah kehidupan itu. Jadi itu takas asa bui, asa bertumbuh akan aku
tidak masuk ke kami nak kaningan yang bagaimana hanya yang pragmatis di dalam kehidupan sekarang, semakin rasional dalam kehidupan anak-anak, jaga muak kamanginang. Hidup hasa halami pertanyaan, martikar, kupiakun hapiku, satau dope masih dalam martugarngat yang mengesut dia, sudah diambil HP saya. Terindah dubuti, aisondo, kebetulan jaksa dua cek. Inna, aisondo tahi bay bapak kon, bereng majak sanami, kan murah do, itu udah danakon. Jadi artinya semakin rasional, mudah dimengerti yang sekarang idoratu akan apa sonoaing, harus bapak dan mama mengerti kami. Kang ngasing biak kamanginang, imana secara rasional. Bapak dan mama harus mengerti kami. Anggo iba, anggo hita, di atas 50 sonari kita yang mengerti orang tua. Bukan kita anggo sonari ikut kita doinna. Jadi ngabalik bekan ima na rasional yang selalu anak-anak sekarang alai bae. Ta tumbuh makamanginang hapursion na sida. Asa unang holan na pragmatis, unang holan na rasionalan nong sotung ganggu, sotung gabe gudang, so na dirupate menjadi ateis karena derasnya teknologi di dalam kehidupan anak-anak muda sekarang atau mulak mahita tu Yesus hapursiote mengandalkan iman dalam segala hal. Kita pertaruhkan hidup dan kehidupan kita, pasti Tuhan memberikan yang terindah, kebahagiaan happiness yang long, kebahagiaan yang selama-lamanya Tuhan akan berikan. Atau mulak mahita akadamang hidup karena percaya, bukan karena melihat. Mengulu di bagasan hapursiaun, dada di bagasan parni. Dan imah paborhatok kita akan manginang di mingguta sadado di parenggui di parsalai tuhata mahita saluna. Amin martang yang mahita. Mau lihat marohanami tuhat tutu asa mengulu hami di bagasan hapursiaun, dada di bagasan namarnida hami. Ikut kapursiaun nami matutuhu patujulu hami di tonga-tonga ni ngulu namion ali Tuhan. Asa mulu nunga hapursiaun hu patujulu hami di sido ngulu dohot hanguluan di paradeho. Mulu pi mangadupi hamaolon tantanga kami di tonga-tonga ni kagalubang ni portimon. Mulu pesipata tangis sami marukil hami. Alai di balik ni arsa ni roha si taunoni molo hupa tujulu hami hapursion nami totong lehonomu nang solusi jalan keluar pasu-pasu dohot asatak kami margugu hami di tonga-tonga ni nang hamauloni atong ima maju hami di tonga-tonga ni nang ngulu nami ali Tuhan sayu pa tujulu hami mahapursion nami talumubi imanaing soson nami imanaing hubasan nami tu sudut akanau poso asa unang gabi hola di dunia na semakin pragmatis rasional na sida di tonga-tonga ni ngulun alai mulak Tuhan naing arahon nami di hapursiaun di Kristus Yesus sileho tua nuaing kebahagiaan nuaing doho sileho tua sugot di surgo hasunangan jalan maralus bidu hami di banuagi jak sugot dia tutuna denggan dia nahula hami dia naroa ikonang di pertanggungjawabpun di konsekuensi molo naing takasami di bagasan ngulu ni hapursiaun nami mulia tema rohanami Tuhan pasu-pasu dia ka program ni huriam tuak kati kenaro tarumubi Tuhan di bulan seding nang di pesta seding 125 tahun itu 30 junior tuha pasu-pasu ma salutna huriam di sadok portibion soni Tuhan nang las rohanami gabi jemaat na misioner akar ruas ni huriam di HKB Bandung Reformaron nang sadok ruas di HKBP lau makilalahon asamarhiti di barita naulido gabi tarida haluau tarida ho Yesus Kristus si buat tua si buan nang aka transformasi di tonga-tonga ni nang hamisongon halap mata nak portibion nang secara global tua soni ma dia ka program ni huriam pe pasu-pasu ma nang salunai asa totong bergandeng tang kami dohot akar ruas ni huriam Tuhan hubah kami nang disaluhut akaulaun nyaman nami na nami Tuhan ho mama masu-masu jalaho Tuhan mangalehon akalas ni roha di nasida
Dia ka namulak tahu Tuhan di nasa minggon, pasu-pasu tabani umur Tuhan di nasida, hai pasun gugo, dohot lasni roha. Tuhan hubah kami nang ditikyon, ima diaka keluarga-keluarga, ni huriam Tuhan, ima amang cihu tajulu, amang emsihan, nyonya RS si Hombing Burpasaribu, El Hutasoid, Julian Daniel Tubing, amang Erdol Seribu, nyonya A Simanjutak Boru Hasibuan, nyonya Sinaga Boru Tamba, nyonya Turus Boru Tabun, amang Ihu Tagalung, nyonya R Tapubulun Boru Samosir, amang MC Bolon, amang D Papahan, amang Amanulang, nyonya P Manurung Boru Selain, amang Situa KM Panggabean, amang Situa El Purba, nyonya R Panjaitan Boru Stopul, nyonya Huta Barat Boru Siregar, nyonya Siturus Boru Sirait, amang Timotius Ehab Marbun, amang Situa RT Panggabean, nyonya Situa Hasinaga Boru Siburian, amang HAS Tapubulon na sedang dirawat di rumah sakit Advento di akar rumah sakit Tuhan na sedang pemulihan mangiduhami Tuhan tu bagasan gonggoman ni tangamu maramoti Tuhan papeho tangamu naguk pasu-pasu namar muliai asa tong dipanggil nami Tuhan umiran jala malum jala di proses di pemulihan yakin dohami Tuhan di bagasan guar mido ali Jesus guar padauni nasumurung buah kami ma Tuhan asa tong daunamu leonomu nang lasni roha di hai pasun gugu di nasida molom manaon satokin alani parsahiton ale pursihami Tuhan saluhut nai gabe Tuhan malumon papehonomu akan uli na denggan di nasida Tuhan song ninang di anakon nami Timothy simbolo pas-pas Tuhan asabui tulancarna di komunikasi di bana Tuhan ukap Tuhan di aka pakatayon di aka indra naung di pasato Tuhan asal bui lam tudinggana di aka alat bicara ni anak namion Tuhan huriam dan di lembang do semudak Tuhan di aka persiapan nasida totong pasu-pasu nang di hasadaon di tonga-tonga ni nakuriam song di Tuhan huwak kami aka manami nanami di tikyon na mabuan aka danak tupadidion na badia pasu-pasu Tuhan nasida asa tardidi dapotan hanguluan marngulunai baru hidup baru di bagasan guru nasida atong luas maamanami lau mabahin akan uli di pertumbuhan ni kerohanian asa di patujulu Tuhan nang haporsiaon nasida tu yanakon pasu-pasu akol nasida pasu-pasu nang akalas ni rohana nasida Tuhan di tengah-tengah ni keluarga tuakatik kinaron mangidu hami Tuhan sai urasi hami si anak kadusa pasu nami asalam talup hami majalo hasitongan di barita nauli dohot nang habaoran ni pasu-pasum hami salhuna di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami amin. Tapuji Tuhan tahut